Ah. Ah. Àyìnkẹ́. Ah. Àyìnkẹ́. Ah. How far báyìí? Ah. Jáde tán. Ara ni mí. Ara ò ní ní ẹ́. Ah. Ara ò ní ní ẹ́ lágbára Ọlọ́run. Pẹ̀lẹ́, mò ń bọ̀. Ara ò ní ní ẹ́. Jáde tó ṣàánú mi. Mo ń bọ̀ sẹ́ẹ̀, má fọ̀. Allahu Akbar. Are you playing? What type of playing is this? Jáde tán. Jáde tán. Olùẹjọ́ ṣàánú mi. Jáde tó ṣàánú mi ara ilé mi. Láyà tẹ̀láfíà wà bímọ. Jáde tó jọ lọ fún kí dókítà wá gbẹ̀bí fún mi. Lágbára Ọlọ́run wàá bímọ yìí. Wọ́n fi kí dókítà kó wá gbẹ̀bí fún mi. Wàá bímọ ìṣe. Èmi ni mo ń jẹ̀rora. Wàá bímọ. Ó yẹ jẹ́ ká jọ máa sọ pé aláwọ̀ àríjà àdàjẹ́ lábẹ́. Aláwọ̀ ìlàjú. Ara mọ́ni jẹ́ àdàjẹ́ lájú. Ara mọ́ni jẹ́ àdàjẹ́ lájú. Ara kàtí jẹ́ àdàjẹ́ máa ń ní. Mo bọ̀.